balitang balansyado, dainimpik kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Department of Health nagpatanid na posibleng maglangkaw na naman ang kaso ng COVID-19. Daraga RHU nangapudan sa mga Daragenyos na magpabakuna na. Programa sa salud ang gustong matutukan kan gobyerno probinsyal kan Albay. Protective dikes sa Kamalig Albay, pigtutuwangan kan DPWH asin PEO. Sa lado nasyonal, tulong klase nin Omicron recombinant, pigadala na kan Department of Health asin World Health Organization. Makusog na ekonomiya ay nasigurar kan Duterte administration. Pagpasok kan COVID-19 vaccination card, pigadala na kan Interagency Task Force. Party list system binatikos ni Duterte. Sa ibang nasyon, Russia ay nagyat kan Britanya na iluwas ang record kan atrocities sa Ukraine. Sa lado ning Karawat, Game 1 sa PBA Finals, mapuon dyan na hapon. Detalyas kan Bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Nagpatanid ang Department of Health Bicol na posibleng magkigugarare ni surge o paglangkaw kan kaso nin mga magpopositibo sa COVID-19. Dalang takadakol pa ang mga habo magpabakuna, partikular ang mga senior citizens asin ang nagpa-booster. Sigun ni kay DOH Bicol Regional Director Dr. Ernie Vera kung saan ang Kabikolan igwanin poor performance sa pagbabakuna kung saan ikaapat ang Bicol sa may pinakababang vaccination rollout sa nasyon. Sinabi ni Vera na dahil sa hababang turnout kan bakuna, posibleng kayanon kan mga healthcare workers asin hospital ang pag-akomodar kan mga pasyenteng magpopositibo sa virus. Sinabi niya na dakulang hagyat asin problema ang pigaampangon niyan kan DOH dahil sa kadakol na mga senior citizens ang daipa nagpapabakuna asin kadaklan sa mga casualty o nagagadan. Dalan sa helang iyo ang mga senior citizens kung kaya dapat sindang mabakuna ang tulos kontra sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Nangapudan ang Rural Health Unit kan Daraga sa mga Daragenyos na daipa nababakunahan na magpabakuna na kontra COVID-19 bilang proteksyon sa nakakagada na helang. Ini matapos na uminabot sa na 65% kan total na populasyon o 71,265 ang nabakunahan kan primerong dose asin 63% o 69,185 naman na nakakompleto na kan bakuna. Sinabi ni Daraga RHU Head Dr. Cesar Mata na mantinido ang sa inang pangapudan na sinispuersos tangani maidara sa mga barangay at mga bakuna alagad hababa ang nagiging kooperasyon kan publiko. Sa ngunya nagpapadagos ang pediatric vaccination po sa mga aki na may edad 5 hasta 11 anyos asin ang adult vaccination. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
Tinaon ang asigurasyon kan gobyerno probinsyal kan Albay na ang programa sa salud ang saro sa gustong tawanin doon kan administrasyon ni Gobernador Al Francis Bichara. Sinabi ni Provincial Engineer Dante Baclao na ang gobyerno probinsyal nagtagaman ng dakulang fundo para sa pagpapagibo ng kadakol na health facilities na pakikinabangan kan mga albayano sa mga maabot na panahon. Ang sayang tanawan ng punto ang pagpapahiwas sa Siga Memorial District Hospital sa Tabaco City, Josefina Belmonte Duran Provincial Hospital sa Ligao City, pati na ang mga dialysis center sa tulong distrito kan Albay. Sinabi ni Baclao na sa mas lalong madaling panahon magkakaigwana nin operasyon ang nasabing mga health facilities. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Hey Legaspi, Food Panda is here. Enjoy the best deals. Download the app and order now. Ang environmental protection ang saro sa gustong matutukan na sinmataawanin doon ka na Bicol Party List numero 18 sa balota sa maabot na eleksyon sa Mayo 9. Inang tinaawanin na sigurasyon ni Abogado Ramiro Bores, third nominee ka na Bicol Party List, sa pagsasabi na inan rason kung natatamas lalo panindang pinapakusog asin pinapahiwas ang pagtanom nin mga bakawan sa mga kostales na lugar. Sa pagsasabi ng mga bakawan, iyo ang minaserbing proteksyon kontra sa storm surge, landslide, tsunami, siring man, ini ang nagiging estada asin bunayan kan mga produktong dagat, siring sa mga sira, hanit asin iba pa. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagpahayag nin kaugmahan asin pasasalamat si punong barangay Arthur Marco kan barangay Bañadero, Legazpi City sa gobyerno lokal dalan sa dakulang tabang kaini na may pagibo ang barangay water system na dakulang tabang man sa mga residentes bako sa nasa Purok 1 kundi pati sa iba pa. Ini matapos nakasuod formal ng mabindisyonan asin mainaguraran ang nasabing proyekto kung sain day na madedefisilan ang mga residente sa pag-arok nin tubig na kaipuanin sa Aroaldao. Presente sa nasabing aktibidad sinda Alkalde Noel Rosal asin dating Alkalde G. Rosal. Nagtatabangan na ang Department of Public Works and Highways sa Provincial Engineering Office na mapatapos ang pinapagibong dike sa barangay Salugan, Pasiring man sa barangay Gapo, Kamalig, Albay na iyon matauning proteksyon kontra sa baha hali sa Bulkan Mayon. Ipinaliwanag ni Governor Al Francis Bichara na ang proyekto haloy nang naipairarom sa bidding kung kaya daing man ini apektado kan election ban. Idinagdag pa niya na ang mga proyekto o ang proyekto dakulang tabang sa mga residentes kan barangay na maprotehiran sila kontra sa baha o lahar flow kung in kaso magkaigwanin makusog na bagsak nin uran. Iyan ang primero gabtangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Yaw na si Kiko, Kiko Pangilinan, pagkakangabot kaya, sayang pinaglalaban para umasin para sira, sayang pigtatabangan kay Kiko Pangilinan, angatan pagkabuhay. Goodbye gutom, may lawalong pagkagan, si Kiko yan ang mauwat maabot, ang vice presidente nasa imo kaipuhan, si Isay pa, kundi si Kiko Pangilinan.
advertisement paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati City. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Thousands of choices, more than just food delivery. Meron pang pick-up shops at groceries. Food Panda, nandito na. It's convenient, ang saya. Download the app and tap to order na. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Nandito na ang Food Panda. Order today. Hey Legazpi! Food Panda is here! Enjoy the best deals. Download the app and order now. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas suwabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Beltran, ang tawong matinabang asin sa tumagudulukan. Yan sila, Beltran. Sa pandemya, asin kalamidad, siya ang tawong minatabang. Yan sila, Beltran. Just one call away. Sila, Beltran. Ang tawong matinabang, asin tawong maduduluhan. Yan sila, Beltran. Just one call away. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good, so good. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always safe sa feeling mo. Samap ko, always yan ang feeling ko. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna, bago pa Jack. Julius Kuya Chap Manahan po. Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Layoff ang mister ko. Kami kakain. Diyos ko, pagalingin mo po ako. Sa sobrang hirap makatapos kaya ang anak ko. Lenny Robredo po ito. Bilang ina, dama ko ang inyong kaba. 3 buwang ayuda sa na-layoff. Kung walang mahanap na trabaho, gobyerno mismo ang magbibigay sa iyo. Bawat pamilya may akses sa libreng doktor. Bawat bata, walang hadlang sa kalidad na edukasyon. Walang maiiwan sa kulay rosas na buka. Lenny Robredo for President, number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, laging handa, Quezon City. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM,
supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra Tres Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premium, 5 pesos, 10 pesos. Free Hinebra product. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra Tres Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S 2022. Drink responsibly. Nanang 4PC Laila de Lima, EJK at kurap nilabanan niya. Ibabalik ang hustisya at pag-asa. Lahat tayo'y tumindig at makiisa sa laban ni Laila. Lopez, 4-piece beneficiary. Salamat, Senator de Lima, sa pagpasa ng batas sa 4-piece. Number 18 sa balota, Laila de Lima, para senador. Political advertisement paid for and by Laila de Lima, Phil Garcia Tower, Quezon City. Everyday sa bahay, daming activities. Kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day. Milo every day. Mag Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Maigpit ko niya na pigbabantayan kan Department of Health as in World Health Organization ang tulong klase ni Omicron recombinant na XD, XE as in XF. Ang recombinant iyo ang kombinasyon kan duwang magkaibang variant kan virus. Ang Omicron XD iyo ang enot na na-detect sa France na napod na variant under monitoring kan WHO. Kombinasyon man kan BA1 as in BA2 subvariant kan Omicron ang Omicron XE na sigun sa pag-aadal 10 beses na mas nakakaulakit kumpara sa BA2. Sinabi ni Dr. Maricar Limpin kan Philippine College of Physicians na talagang naaditsinda sa magiging efekto kani lalo lang unyan na may napabaretang bagong Omicron variant. Siniguro kan Malacanang na iwawalat kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang ekonomiya kan nasyon na nasa estadong makusog asin magayon. Sinabi ni Executive Secretary Salvador Miguel Dea na mantamantinido pa man giraray ang hagyat dahilan tayaon pa man giraray ang pandemya, daing duda na nakahaman naman ang gobyerno ni mas areglado na futuro para sa ekonomiya kan nasyon. Sa tinawanin doon na magpapadagos ang Duterte administration na makikipagtabangan para sa mas marahay na transition asin mahali sa poder na naihanda na ang mas makusog na pundasyon na may kinaharaman sa inclusive asin sustainable economic growth. Kinonfirmar ni Health Secretary Francisco Duque na pag-aadalan pa kan Interagency Task Force ang pagtalaan ng expiration date sa COVID-19 vaccination card. Sa sinabi, napigalat ninda ang makusog na rekomendasyon halis sa Vaccine Expert Panel as in National Immunization Technical Advisory Group kung kay puan ining gibuhon. Sayang ipinaluwanag na pwedeng arugon ang ipinasunod sa Singapore kung sain matapos ang 270 días mapapasuna ang vaccination status. Idinuga pa ni Duque na posibleng may pasunod ini kung magiging maray ang wisdom bago gibuhon ang nasabing nasabing nasyon.
Binatikos ni Presidente Rodrigo Duterte ang party list system sa nasyon. Siyang sinabi na ginagamit kan mga mayaman ang party list system para sa pansadiring interes sana. Idinagdag pa man ni Duterte na ang mga mayaman asin milyonaryo sa nasyon may mga sadiri ng party list mantang aniba na mamakal na sana nin party list. Sinabi niya na panahon na para amyendaran ang 1987 Constitution. Sinabi ni Duterte na dapat ipaagi sa Constitutional Assembly o Constitutional Convention ang pag-amyendar sa konstitusyon tanganing maariglar ang party list system sa nasyon. Ang kadakol na tao na nakukonbinsir ni Vice Presidente Leni Robredo sa iyang kampanya dahil man minarepresentar nin Echo Chamber. Inang kasimbaga ni Abogado Barry Gutierrez tagapagtaram ni Robredo kan siya hapoton kung an mga tao kung pwesto man sana kan mga parariyong tao na minahiras nin pariyong pagtubod. Sa iyang ipinaliwanag na si Robredo kay riba si Senador Kiko Pangilinan nagkakampanya sa iba-ibang lugar asin nanotaran na talagang minaruso ang kadakol na tao para ipailing ang sendang makusog na suporta. Idinugang pa ni Gutierrez na ang mga tao na mismo ang nagkakaigwan in house-to-house campaign. Mientras tanto, sinabi kan Korte Suprema na ang resulta kan 2020-2021 bar exams ipapaluwas na sa Abril 12. Sinabi kan Supreme Court Public Information Office na si 2020-2021 bar exams chair Justice Marvic Leonen naghagad na magkaiguan in special end bank session sa Abril 12 para may konsiderar ang siyang report sa primerong digitalized as in regionalized bar exam as in ang pagpapaluwas kan resulta kaini. Ang resulta kan bar exams pirming ipinapaluwas matapos sining aprobaran kan mga maestrado kan Korte Suprema. Ipinaliwanag man ni Supreme Court spokesman Brian Keith Hosaka na ang pagpapaluwas sa Abril 12 na kung ang resulta base sa report kan bar chair aprobaran kan Court and Bank. Bareta Alas sa ibang nasyon, duman sa London nagapilar si British Prime Minister Boris Johnson sa Russia na ihira sa inda ang mga informasyon manangod sa atrocities na nakomitir kan mga tropang Ruso sa Ukraine sa pagsasabi na kung aram kan publiko ang katotohanan dahil sinda masuporta sa gyera. Ang Estados Unidos, European countries at Britanya inakusaran ang Russia in war of crimes matapos ipalawas ang mga imahen kan pagkagadan kan mga sibilyan asin mass grave sa Bucha. Enot kani, sinabi kan Russia na sinda naglansar nin military operation kontra sa Ukraine. Bareta sa lado nin sports. Nakatala na poon o po nandiyan na hapon ang Game 1 sa Best of 7 Championship Series sa PBA Governors Cup Finals. Entry kan magkaribal na Barangay Ginebra Gene Kings kontra sa Meralco Bolts. Ipiglalauman na magiging mahigpit ang labanan dahil ang tagusto man kan Bolts na makabawi sa Gene Kings sa indang enot na ampangan sa finals. Sa ibang nalado, ang piglalauman na babantayan kan Bolts. Iyo si Gene Kings import Justin Brownlee na padagos na nagpapahilinin kusog para sa indang team. Bareta sa kamugtakan kan panahon, nasa linya ang pag-asa. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kasubagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay tigakarkulong nasa distansyang 15 km sirangang kang Davao City o nasa distansyang 670 km sur sirangang kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 7.5 degrees north, 125.9 degrees east. Ang naturang low pressure area sa ngunyan ay mababa ang posibilidad na mabilog bilang isang ganap na bagyo sa masunod na 24 oras. Mantang ito pong low pressure area ay nakaka-apekto po sa Kabisayan asin sa Mindanao. Ligtas sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagya mapanganoron sundo sa panganoro na kalangitan na may mga pulo-pulong maluyang pag-uran. Dulot kang northeasterly surface wind flow o yung medyo malipot na doros na halis sa sirangang kadagatang Pasipiko. Ang doros ay maluya sundo sa moderato na halis sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging moderato sundo sa Mahalon.
Mantang nakabandera man ang gill warning sa mga kadagatang kang Kabikolan, sa mga kostales kang Camarines Norte, Northern Coast of Camarines Sur, asin sa Northern and Eastern Coast of Catanduanes. Dahil lang kayan, inaabisuan yung mga saradit na parasira na di mo na magpalawot. Mantang ina-alert man yung mga drapalang sasakyang pandagat sa mga halangkaw na pagalon. Temperatura pigil umampoon 25 sando 31 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:38 ning pagkaaga. Asin masulno pat yan na alas 5:57 ning pagkahapon. Ini si Malvin Almahela reporting live halidigdi sa Pag-asa DOS Legazpi. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase. Ramir Tanay sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chie Antivola. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sino pagantabay. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas ng kainin. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Setup, triple pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Setup, triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Mga programang may pakinabang sa iyang prioridad. Edukasyon, trabaho, kabuhayan, serbisyo sa bilog na banwaan.